Malɛ, nir malɛ kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV. A gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ thok nath. Thok nath in banɛ ruac thi̱n, ta̱a̱dan in dee raan, dee thok Nuer dee jɛ gɔ̱r kɛ jɛ, kiɛ dee jɛ kuɛn kɛ jɛ. Rɛw ti nɛmɛ cualɛ di, kä nɛmɛ cualɛ di. Ɛnɔ, kä gɔ̱a̱r yɛn, dee kɔn go̱o̱r, dee kɔn kɛ da̱a̱k, go̱o̱r kɛn ti kɛn kɛ dɛɛk. Ŋäc kɔn nɛmɛ ni cualɛ di, kä ŋäc kɔn rɛw ti dee kɛ cualɛ di. Nɛ mi ci kɔn dek diɛn canɛ jɛ ŋa̱c, dee tin diaal lɛt kɔn kɛ dee karɛ thiɛk thiɛk. Go̱o̱r jɛn wä bia nɔm bia ŋa̱c nɔnɔ, duɔp danɛn, dee yɛn nɔm dee yɛn naŋ kä jɛ. Mi nhiam mɛ, kɛ thok Nuɛri, gua̱a̱th mɛ la nɛmɛ ni. Cualɛ malɛ. Ma, nɛmɛ ba naŋ kä ruadɛ nɛmɛ ɛ lɛ. Nɛmɛ ɛ ma. Ma. Nɛmɛ cualɛ di, cualɛ lɛ. Nɛmɛ cualɛ ma. Nɛmɛ cualɛ lɛ. Ma. Ma. Ma lɛ. Nɛmɛ cualɛ ma lɛ. Ma lɛ. Ma lɛ. Ma lɛ. Nɛmɛ lar kɛ ji̱ ma lɛ raan dee jiök i̱ cäŋ Kuɔth ma lɛ. Nɛmɛ lɛ ram mɔ dee jɛ gɔ̱r. Cäŋ Kuɔth malɛ. Ɛnɔ. Kiɛ dee ji̱ jiök ɛnɔ cäŋ Kuɔth malɛ. Cäŋ Kuɔth malɛ. A di ŋa̱c ɛnɔ gua̱th ɛmɛ ti kɛn kɛ tɛk ɛn tɛmɛ. Gua̱th ɛmɛ mi jiök ɛ ji̱ ŋa̱k ɛ malɛ. Guic dee ɛnɔ puɔ̱nydɛ tëëkɛ ŋu, tëëkɛ juey. A lo̱c cɛ tek kä jɛn gua̱th ɛ da̱a̱n ɛ ruac naathin. Duŋni mi ram mi te ɛn gua̱th ɛmɔ dee jiök ɛ malɛ. Cäŋ Kuɔth malɛ. Mi ca wä nyɔk thiec cäŋ Kuɔth malɛ. Mi nyuɔth yɛ gua̱n ruɔ cäŋ Kuɔth cɛ puɔ̱nydɛ tëëdɛ, cäŋ Kuɔth cɛ puɔ̱nydɛ cɛ mal. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn thok Nuɛri dee kɔn go̱r kɛ jɛ mɛth. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn ti tin dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal.